diem kan. Hana lé tatuho sasaran nyoe. Ha, jeuet tapeujak bah laén ju, tatôb bah 26 nyang lé siat. Ha, tapeugah bah laén bak miyueb. Terima kasih. Oke, jadi kan meunoe, Teungku Bayu. Bacut, nyoe. Ya, ya. Lôn caluek bacut walaupun hana neubi watée keu lôn. Jadi lôn deungoe meunoe dari Teungku Azhar, berarti kan karena ureuëng yang bertanggung jawab dan ateueh nan SNF, bak droe geuh Teungku Arif geupeugah lé Teungku Azhar nyang lôn deungoe. Jadi, cara Teungku Agam, Teungku Arif pat rumoh sakét ban geuwoe mantong baroe. Ka meunoe, meunoe, meunoe. Maafé dan geumat ka 3 minggu nyoe, nyoe, nyoe. Ilôn bacut, bacut. Okey. Iban? Teungku Arif kan tamong rumoh sakét. Ka 2 minggu di rumoh sakét. Jadi ban geuteubiet rencana uroe Minggu, tapi baroe geutelepon, alhamdulillah lôn ka lôn woe dari hospital. Arti jih kondisi geuh nyan ka sehat lah. Nah, cuma meunyoe nyoe kegiatan tapeubeban bak sidroe kepala negara, jadi sistem bernegaranya rusak. Reuloh maksud jih. Meunan ilée Teungku Agam Rilon. Silakan lanjut. Ka meunoe, ilôn meunoe pih hana maksud mencampuri urusan demo. Ha, dan pih lôn hana mungkin lôn jak atu sidroe presiden, presidium kan. Ha, lôn lakée meu'ah cit Teungku Azhar, meunoe cuman lôn bi pemaparan makna tujuan geutanyoe peugét demo, hana maksud lôn jak campuri cit bék salah. Meunyoe bak lôn doa, meunyoe peue nyang jeuet lôn bantu, lôn bantu. Nyang penting buet beubeureh, buet beuijak, nyang penting ureuëng Aceh beukompak. Beusaboh hati, beusaboh tujuan, nyang penting bék peugét kekerasan. Ha, karena nyan bentuk demo arti jih ujuk rasa, kon ujuk kekuatan, kon ujuk otot, tapi rasa. Rasa nyan kan feeling keu bahasa Inggris. How to feel. Jadi nyang lôn peugah bunoe hana maksud menggurui, hana maksud jak peurunoe, karena ureuëng nyang cok tanggong jaweueb. Meunan ilée Teungku Azhar dan rakan-rakan laén, jadi bék neutanyong nyan bak lôn karena ureuëng cok tanggong jaweueb. Tanyong laén mantong, meunyoe jeuet lôn jaweueb, lôn jaweueb, han jeuet lôn jaweueb, lôn lakée meu'ah. Nyoe, Teungku Agam, maksud jih meunoe. Tadi kan, di sinoe kan, di lapangan itu kan na Teungku Boy. Meunyoe nyang ngon nyoe ilée, man nyang laén peue keuh na geupeugah bak teumpat laén nyan hana muphom. Nyang ka geumupakat-pakat ilée, berarti na Teungku Agam. Jadi, afiliasi jih, peue barang kapeue, ban barang kapeue, kiban cara tapeugah ini itu standar operasional prosedur jih di lapangan nyoe berarti pulang keudeh bak SNLF, berarti geumupakat meunan maksud jih. Jadi watée geuarahkan, oh, meunoe-meunoe, lagée enteuk baru ngon koordinator di lapangan kerja bersesuai dengan arahan meunan Teungku Agam. Jadi bék enteuk kan tumpang tindih. Ha, ka hampah inoe, hampah ideh enteuk, pakon han meunoe, pakon han meudeh, ka meunan. Jadi beuklop ilée. Jadi bersesuai dengan arahan dari ASNLF meunan, Teungku Agam. Na watée Teungku Boy nyang ka lheueh meutarék nyan. Ka lôn pulang mic lagi bak ureuëng droeneuh, Teungku Jungka Gajah atau Jasa Poma, silakan. Nyang keu nyoe bak lôn, jadi tanyoe lapangan beugöt-göt lagée Teungku Agam peugah. Ha. Jadi nyoe peukara nyan meunyoe hana teungoh seumiki, tatôb ilée tapeugah masalah laén. Nyan meunan. Jadi tapeugah pih ata sot, nyoe hana solusi, hana ulée nyang paih, hana geutamong Teungku Boy nyan, hana teungoh peugah cit nyoe. Karena nyang ulée ka nyan bak nyan ideh. Ha, pih ka nyan ilée baru tatôh solusi. Jadi tapeugah u peulaén ilée tentang keu ka nyan. Ha, tapeugah masalah buleuen puasa kiban, faedah buleuen puasa. Ha. Jadi kiban cara ureuëng ék puasa, kiban cara ureuëng han ék puasa. Kan le jén lagée nyan. Sebab puasa nyoe huköm Allah Taala. Jadi perjuangan nyoe pih huköm Allah Taala cit. Jadi beutapeusama cit. Ha, lagée contoh puasa wajéb, seumayang pih wajéb. Nyang peurlaén, muprang nyoe kan peurlaén cit. Jadi prang nyoe ka lheueh lôn peugah meunoe, lhée boh lé. Prang lhée boh lé talawan ngon jaroe. Lagée contoh Nabi Musa geusôh Fir'aun. Nyoe kan ngon jaroe kan. Ha. Jadi tanyoe nyoe ék tasôh, tasôh, nyoe ék tasôh. Berarti deungon lisan tanyoe ngon babah tanyoe. Tacarôt dilée. Talawan. Nyoe ka idop, taludah paleng-paleng kureueng nyoe, yoh bah ka payah taludah. Nyan cara lawan. Ya. Óh nyan ka taeu keuzaliman nyang paleng ureuëng hana puasa. Nyan tabeunci ngon até mantong nyoe ék tatham. Karena teuga gob. Karena saboh-saboh jamaah, jamaah nyang gét meunyoe le beuhe ngon ramé, teuga ngon le nyoe. Nyan kong, tapi meunyoe jamaah nyang hana gét, contoh jih lagée ureuëng hana puasa. Ramé awaknyan jak lawan tanyoe. Talo jih tanyoe. Maka jih tanyoe beuistiqamah dalam ibadat, beuistiqamah dalam tabi peunerangan kepada bansa-bansa teuh nyang ka hana muphom sapeue lé pih. Karena le lagée contoh aneuk-aneuk muda lagée lôn peugah meunoe. Lalo segala macam, trok bak shift lalo. Ha, ban, trok main judi nyan segala macam. Nyan kiban cara beu tateugah lé, nyan lé, nyan teumasok nyan saboh peujuangan cit nyoe. Tateugah maksiet nyan. Meucegah pura kheun nyan mungkar. Nyan, amar ma'ruf nahi mungkar geupeugah. Jadi wajéb jeuet peudong. Nyan geugera prang cit. Lagée ureuëng jak beuet. Maté deungon jak beuet, nyan maté syahid cit. Nyan, ladôm peugah phala syahid. Ladôm peugah maté syahid. Nyang keujeuet tanyoe beuna niet teuh. Niet tamuprang, beuna niet teuh. Tajak beuet. Karena ban tawoe bak beuet, nyoe hana kuat beuet lé. Nyan tanyoe rhot keu hanjeuet cit. Payah beuna niet sabe beuet. Contoh lagée geupeugah, beuet nyoe dari ayunan sampai keu liang lahat geupeugah. Jadi sampai maté mantong beuet. Kiban nyang kheun sampai keu liang lahat, contoh talkin manyét nyan. Nyan beuet nyan, beuet terakhir. Meunyoe beuet phon, watée lahé. Bah kheun Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kan geuazan lé nyan phon. Nyan beuet, nyan beuet pertama. Nyan meunan. Jadi watée maté geutalkin. Man rabbuka, wahai pulan bin pulet, nyan teuk trok dua droe malaikat geujak bak gata. Jak tanyong, toh Tuhan gata, toh Nabi gata, toh ikhwanu. Nyan meunan. Nyan toh imum gata, Quran. Jadi Quran nyoe meunyoe pulang buleuen puasa nyoe geupeutrön nuzul Al-Quran geupeugah. Bak 17 Ramadhan nyoe geupeutrön Quran. Jadi tabudayakan Quran. Ureuëng nyoe tapeugalak baca Quran aneuk miet nyoe. Bila peureulée jok ie nyan keu aneuk miet mangat jumôt beu Quran. Ha. Pakon na bah lagée nyan? Ilôn nyang kujalankan, kubuet nyan. Nyan rutin kan. Keu nama ka lheueh taraweh nyan, jak beuet di saat. Aneuk miet menarik deungon su tanyoe. Kenapa kon? Beda su tanyoe ngon su aneuk miet. Aneuk miet nyoe kadang-kadang tajwid hana rôh. Baik deungon su tanyoe, galak ya aneuk miet. Gét, gét. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gét, lôn ko jeuet deh. Teungku Ajar, nyoe kan ada dua boh masa Teungku Ajar, tanggal 25, tanggal 26. Kiban na tagabong kan? Informasi mantong. Oke. 25 soe peugah, Black? 25 na informasi toke jih Pancasila, toke. Man hom cit tujuan jih peue dong doa. Ma ék cit tagabong tanggal 26 ngon Aceh Merdeka. Nyoe ya, jih meuntri jih. Peue kiban na cerita jih dah. Hai dayah buet droe dia, awak nyan buet droe nyan hom. Kiban nyang gét. Lanjut, lanjut. Jadi lain kadang lain informasi. Ya, momen nyan jeuet keu saboh. Sehingga lahé azas kesatuan, gabong laju hana masalah. Meunyoe ureuëng droeneuh neumat tanggai 26, tanggai 26 beugét. Jadi istiqamah. Nyan kamoe lom bak istiqamah nyang geujelaskan lé Teungku Jungka Gajah bunoe. Istiqamah ureuëng droe pat. Meuseue di Panté Breueh, poh 1. Jadi peuteupat watée Panté Breueh poh 1, nyang meunan nyan istiqamah geuh. Amanah. Nyang meunan Teungku Black. Man meunyoe Panté Breueh hampa itiro kan ya yok-yok plok ni phon kon, nyang ka hana istiqamah geuh. Göt, göt, göt. Ah, jeulaih. Kamoe, kamoe. Kon tu bèk ita likot nak. Ah, jadi na sistem. Ya. Demo nyan pih na sistem. Jadi sistem cara berdemo nyan na ileumèe. Ka lheueh geujeulaih lé Teungku Agam bunoe, na limong boh faktor. Mangat tapeugah beumeupat beumeupeue, bèk hana meupat sapa, hana meupeue sapeue. Mangat tapeugah meunan. Nyan sistem cara. Jadi meunyoe hana perwakilan Belanda, hai wartawan atau peugöt surat. Lôn droe langsung lôn jak bak kedutaan Belanda intat surat. Pat di Jalan Duta, Kuala Lumpur. Meunan info sileupéh. Lanjut, Teungku Black. Göt, göt. Nyang keu nyang mantong lôn maksud, karena kan na GAM Pancasila, na GAM Aceh Merdeka, lagèe nyan cit tanggal demo 25, toke Pancasila, tanggal 26. Ya, droe tu kan. Nyang keu nyan bèk, ya. Jadi, meunyoe hati-hati. Meunyoe jeuet neupakat berarti nyang ureuëng nyan bak tanggai 26 baru na momen. Ya, ya, itulah lôn koordinasi ngon JA kan? JA pih ada peugah kan? Ya, yang di beuiplông bak tanggai 26. Ya, dan media pih lagèe ureuëng peugah, na media, peue media? Media Yahudi dum, paling icok rot punggong, watèe di thom kan? Ya. Kan beda, meunyoe media droe tu kan beda lom. Ayo dah lalu baki rojong oh. Ata Yahudi pane na baki tu. Ai thom ulèe ya. Göt meunan, informasi lain, silakan lanjut ju. Lagi meunyoe ka karom. Ha, meunyoe ka karom. Meunyoe ka karom, karom beutôi-beutôi bèk woe beuh. Oke, Teungku Mujahidin nyang miet ka teuhah, silakan. Nyoe Ricky nyang typing mute peue, watèe mantong jeuet. Kiban Teungku Mujahidin Muru? Nan peugah haba. Teungoh na buet bacut, teungoh na buet noh. Karab jeuet buka puasa. Gèt, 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 gèt. Mampu na tausiah bacut, gohlom buka puasa. Na 137 droe ureueng ngon deungoe droeneuh. Hana watèe kubiu, hana watèe deungoe neupeugah makanan buka puasa. Kan neupeugah papa silat buka puasa bacut. Gèt, ka lôn tôp mic beuh. Oke, gèt. Tapulang keulai keu Teungku Azhar nyang di ateueh that. Teungku Keunteueng hana lé sang. Silakan Teungku Azhar. Oh, Yang Mulia, na di monitor? Na, na. Cuma bak payah bak tabuka-buka mic, payah tateugong keunoe keudeh. Jadi, lôn kira hana taloe. Hana taloe. Jadi, agak jih bacut. Lôn teugong keunoe, teugong keudeh. Jadi, lôn kira lôn kan pembahasan nyang ka geusampaikan lé Teungku Agam bunoe nyan ka jeulaih. Ulôn meunoe na lôn deungoe telepon meunoe kan, beuklam na Teungku Azhar. Mai peugah lé awak nyoe nyan soe keuh na ni, penyusup ipeugah. Penyusup ipeugah. Jadi, uroe nyoe nyang keuh lagèe nyang ka geusampaikan lé Teungku Agam. Uroe nyoe nyang peureulèe tanyoe peugah peue tra. Aceh nyoe han jeuet tapeubieu. Nah, Hanjeuet tapeubiyeu. Peureulée keusadaran kolektif uroe nyoe geutanyoe beutameutem-tem, bék tameupeuleueh-peuleueh. Nyan, bah. Ulang geupeugah lé Teungku Agam nyang bahwa nyoe kan ya geusosialisasi, geubi peundidikan ideologi keuacehan keu geutanyoe. Ha, nyoe kan geupeurintah, ha, kan geugurui geutanyoe. Ya, ban, di ka geubi. Nyang ka geusampaikan nyan, nyan ka mantap that. Cuma uroe nyoe tinggai bak geutanyoe seulaku bansa Aceh kiban. Ha, peue ingin tangieng takalon mantong? Ha, teugeurhing-geurhing, teutahe-tahe inan lagée ulée kaméng tutut. Lagée nyoe ka, bansa geutanyoe saboh-saboh ipoh. Nya. Cit ipoh geutanyoe. Dumpeue geutanyoe nyoe diilanyang. Nama jih peunjajahan. Teutab geutanyoe nyoe dipeubangai, ipeugasien teuh, sehingga hana meu'oh saoe. Nya. Ya, seujarah geutanyoe iboh, saboh-saboh ipeugadôh seujarah teuh. Nya, iputa keunoe, iputa keudeh, ini itu. Nya. Nyang ka meuteuntée, nyang ka dithée, Aceh nyoe adalah saboh nanggroe nyang ka dithée. Ha, diakui. Nation geutanyoe nyoe diakui, Inggris diakui, Belanda diakui, cuma uroe nyoe keududukan, kedaulatan nyoe sagai. Tanyoe kiban uroe nyoe. Jadi meunyoe uroe nyoe lé geutanyoe hana sadar, nyoe lé geutanyoe uroe nyoe hana tameutem-tem, maka ceurai-beurai keukuatan geutanyoe persis lagée pura keuneuk kuboh ie laôt bak panté, bak riyeuk. Ha, lagée nyan geutanyoe uroe nyoe. Maka jih peue mantong nyang teujadi uroe nyoe hanjeuet tateupis lé geutanyoe. Hanjeuet tahalo lé geutanyoe, seuakan-akan geutanyoe uroe nyoe ka pasrah. Persis lagée pura keunan maji nyan meunyoe geupeugah lé ureuëng tuha nyan, iboh keulike bak idong, meunyoe surah keubeue, meunyoe surah taneuk peugah tanyoe kaméng digeumbalai lé serigala. Jadi saboh-saboh ipoh uroe nyoe teutahe-tahe. Hana pih meusaboh pih nyang beudôh. Soe nyang ka beudôh uroe nyoe? Bék ka ilanya bansa Aceh, bék ka po, membunuh nyan adalah dosa besar. Ka hana. Peugah droe memang Islam. Ya, uroe nyoe peugah, nyoe lakée meu'ah teuh kupiah teuh ulée, tapeugah droe teuh teungku. Teutapi uroe nyoe Islam bak geutanyoe nyang ka geupeudong lé indatu hanjeuet taaplikasikan, hanjeuet tarealisasikan. Meuseu uroe nyoe lé geutanyoe kan tajak lam masjid keudeh. Umpama tapeugah tatamong lam masjid, taseumbahyang lé geutanyoe lam masjid, ramé-ramé tajak surah bak Jumat. Watée tateubiet gadôh silop. Gadôh, watée meunoe, watée jak peubuet Islam. Watée gadôh silop ka ngon Pancasila geutanyoe. Aci neukalon. Ipoh ureuëng. Kiban huköm poh ureuëng. Ngon peue dimeuhuköm? Geutanyoe bansa Aceh. Peugah syariat. Soe peutimang syariat? Pat yudikatif, yudikatif geutanyoe. Nyoe nyang ka lagée geusampaikan lé Teungku Agam bunoe nyoe cit ka teupat. Teupat that-that, teutapi uroe nyoe geutanyoe mantong teutahe-tahe geunteueng. Ha, i geutanyoe uroe nyoe mantong ta pura keunan maji nyoe tapeudong ego sektoral. Egois geutanyoe. Uroe nyoe han tatem lé geutanyoe peuduli keupeuntengan kolektif Aceh. Teutapi meunyoe masalah i gampông hana ijok péng lé Pak Keuchik, meunyoe meurusan nyan barangkaban kantô-kantô keuchik tem. Nyoe nanggroe ticok lé gob kiban. Ci keuneuk kalon. Masalah péng PKH, masalah péng bulan. Meunyoe hana ijok nyan kantô-kantô keuchik teuh. Tapi beugitu nyoe neukira aju kon Aceh uroe nyoe mansaboh italum lé Indonesia nyan. Uroe nyoe harta geutanyoe, minyeuk geutanyoe, gas geutanyoe, meu geutanyoe, batu bara geutanyoe, bahkan uranium geutanyoe nyang harga jih meureutoh kali lipat leubeh meuhai daripada harga meu, uroe nyoe icok geutanyoe teutahe geunteueng, tapeugah droe teugasien. Peue bah ka tapeugah? Pat ulée tapeuduek? Pat iéleumé nyang ka taaplikasikan lé geutanyoe uroe nyoe? Pat uroe nyoe karakter bansa geutanyoe nyang beuhe nyang ka nyoe pat? Pat uroe nyoe attitude-attitude geutanyoe nyang malée, nyang meuadab, meubangsa dan meutuhan. Nyoe pulang keu geutanyoe ureuëng Aceh. Jadi lagée ka geusampaikan lé Teungku Agam, ka meuthon-thon geusampaikan, hai tem sadar, pajan sadar nyoe. Peue taculok lam uruek saboh-saboh? Göt, terima kasih. Gét, luar biasa. Teungku Azhar. Jasa poma miyueb nyan aju, neubuha mic aju. Nyang hai lé tagantoe ureuëng. Peugah, bi laporan, bék seungab. Ilôn kupeulai diskusi dari ureuëng nyoe. Belum na pendapat. Oh, nyang hana itheun nyantung nak tatuka. Treun ju keudroe sidroe-droe, nak tatuka ureuëng. Nyoe pat na peuduek droe treuk lakée ék nyoe. Göt, lôn rasa nyang ka meuarah, tinggai formula talakée bak Teungku Agam inoe, supaya pemantapan implementasi di lapangan leubeh luar biasa lom. Silakan Yang Mulia Teungku Agam. Teungku host jeuet ulang bacut. Hana lôn deungoe nyoe. Suplemen pemantapan di lapangan. Nyoe hana kon demo kan? Peue maksud jih? Nyoe leubeh keupada civil society, arti jih, unjuk rasa. Oh, unjuk rasa masyarakat Aceh. Yes. Bangsa Aceh. Ya, oh, beutôi. Kan peue nyang geubeutôi lé gurée geutanyoe nyoe, lé droe geuh Teungku Azhar ka cukup jeulaih cit. Ya kan? Jadi, nyoe taubah jih geutanyoe lagée geutanyoe ék moto. Jadi, analogi jih uroe nyoe, bék taanggab remeh sineuk baut. Iduek bak kaca spion. Bék taanggab remeh sidroe ureuëng. Jadi, nyan mandum na makna tersendiri, peulom peujuang kan. Bék keusan uroe nyoe satu kesatuan di dalam moto nyan, bak pontet moto mantong hana taboh yum, kata jih. Han jijak moto nyan hana pat iduek angén, sabab hana pontet. Jadi meunan kheueh perjuangan. Arti jih, dari satu kesatuan, mamandum untuk saboh. Jadi arti jih, mamandum bansa Aceh na guna. Sekalipun kon ureuëng carông, nyang penting seumangat perjuangan bunoe. Geutem jok darah, geutem jok nyawöng, geutem bi pengorbanan terhadap perjuangan nyoe. Lagée geupeugah lé gurée nyoe, lé droe geuh Teungku Azhar. Nyan watée jipoh ureuëng Aceh, meusidroe hana soe nyang beudôh. Seudeh tanyoe watée tadeungoe lagée nyan kan? Karena darah Aceh nyang jameun pakiban seumangat darah Aceh nyan hana lé bak bansa Aceh uroe nyoe. Gara-gara peue? Gara-gara peunjajah barô uroe nyoe. Ilôn kon lôn apeusalah Teungku Pancasila, kon lôn apeusalah GAM Pancasila. Tapi na peungaruh awaknyan seuhingga seumangat bansa Aceh uroe nyoe ka nyoe. Hai tapeugah baneng, han jeuet takheun keu ureuëng baneng kan? Ka lupi jih, bahasa baneng kan payah tateuk punggong ilée barô ijak, watée suwom punggong. Jadi, pat teuh lom nyang geukheun bansa Aceh uroe nyoe. Di luwa Aceh jipoh ureuëng Aceh, peu kheueh di Malaya, peu kheueh di Pulo Jawa, peu kheueh di Medan. Hai Medan na deungoe neuh, titho nyang ka leupah ipoh, peukheun Batak sidroe ka abéh ya, hai mukat mi nyang peue, bak simpang peue nyan, Sunggal, bak simpang Sunggal, bak keudè peue nyan. Brok-brok ikheun. Ingat lôn, walaupun lôn di luwa, lôn teupeue beurita ureuëng Aceh ipoh. Di Medan, di Jawa, di Tangerang, di Malaya. Jadi ureuëng Aceh nyoe hana lagée hana roh lé. Payah takheun kru seumangat nyoe kheun wali, watée geupeurunoe teuntra Libya awai. Hana geumeu'ah lé wali, "Hai kru seumangat, nyoe kupeuék seumangat keu beuh." Lé goe keu lé wali. Kru seumangat, kru seumangat. Jadi ureuëng Aceh hana seumangat lé. Jadi peue nyang geuceurita lé gurée geutanyoe nyoe? Di droe Teungku Azhar. Nyan beutamaknai bagian daripada warning. Peringatan. Nyan nyang basa bak jalan ureuëng Aceh uroe nyoe ka lampu mirah, hana bergerak lé. Lampu ijô pih hana ijak, lampu kuneng pih hana ijak, idong keunan. Jadi geutanyoe ureuëng Aceh uroe nyoe Ka beurada di persimpangan jalan, tapi mata ka tutôp, hana takalon lé peue ijo, peue kuneng, peue mirah. Bak traffic light ikheun nyan. Bak traffic light. Bak stoplicht nyan bahasa Belanda. Jadi ureueng Aceh uroe nyoe beurada di persimpangan jalan. Tapi antara mata ngon até hana connect lé. Jadi pakriban cara tapeuconnect uroe nyoe? Peureulée siraman rohani. Peureulée tapeukru seumangat keulayi dalam bentuk jiwa dan seumangat Islam, dalam bentuk fisabilillah, jihad dan syahid demi amar ma'ruf nahi mungkar. Maka uroe nyoe cukup penting intelektual dari dayah nyang warisatul anbiya, bék dayah hai miyueb kuasa sipa-i, bék salah. Sabab peunyakét di Aceh nyang paleng rayeuk dalam bentuk komunitas bansa Aceh, antara bangai ngon zalim. Pakon bangai? Kon mandum bangai. Meupeungaruh ureueng bangai nyan terhadap perjuangan geutanyoe. Bangai-bangai nyang ka jeuet keu lamiet. Kiban cara tapeutupat nyan? Ureueng bangai peutupat lé intelektual, nyang para peujuang Aceh nyang intelektual. Ureueng zalim geupeutupat lé teungku geutanyoe. Lé ulama geutanyoe nyang ulama warisatul anbiya, waréh nabi, kon ulama Pancasila, kon teungku Pancasila. Jadi, manfaat daripada persatuan dan kesatuan bansa Aceh, geupeusaboh droe di dalam jamaah secara kolektif, peue keuh secara gradual, ya. Ha? Secara apa ke, tapi gradual tapi pasti. Slow but sure. Langzaam maar zeker, ikheun lam bahasa Belanda. Slow but sure. Langzaam maar zeker, ikheun lam bahasa Belanda. Tapi keupeue baga-baga? Persis lagée aneuk miet main abée bak binéh laôt. Main anoe. Baga-baga dia baga. Iri api baga-baga itu peroi. Jadi tanyoe bék keusan jih uroe nyoe bansa Aceh. Meuneumat hana lé tameuneumat deungon fisabilillah, jihad dan syahid. Akhé jih sia-sia perjuangan akibat na sebahagian kelompok uroe nyoe dipeuanco konsentrasi perjuangan melalui peukeuh TikTok, tapeugah geutanyoe gét hana gét bak jih. Ipeugah lé jih pih hana gét bak geutanyoe, nyan sika huköm alam kan. They are is our enemy. Manusia nyan si musoh geutanyoe. Jadi setiap tapeugah ata gét bagi perjuangan hana gét bak penjajah nyan. Ata jipeugah hana gét si bak geutanyoe, nyan huköm. Huköm alam. Jadi poin jih, peue mantong nyang geupeujak lé ureueng Aceh, bék gadôh meuneumat. Peulom uroe nyoe lôn yakin dan percaya, gurée ka lôn pujoe Gurée Azhar, geng geutem berjuang dalam konteks barangkapeue mantong. Cuma tateupeue keuleumahan ureueng-ureueng geutanyoe menyangkut finansial dan logistik. Nyoe soe support ata nyoe? Pakriban cara takelola ata nyoe? Arti jih beuteudong Baitul Mal. Beuteudong jiwa-jiwa fisabilillah untuk geukelola Baitul Mal nyan sebagai, karena kekuatan Islam nyan iduek bak Baitul Mal dan antara harkat peukheun zakeuet daripada fitrah ureueng bansa Islam. Islam nyan kekuatan jih bak zakeuet, bak fitrah. Meunyoe nanggroe bak pajak ikheun. Pajak nyan zakeuet tu beutôi. Jadi ureueng Aceh uroe nyoe dua rugoe bergabung ngon Indonesia. Rugoe phon tanoh geucok, ureueng dilakée pajak, óh lheueh wajéb tapayah taboh zakeuet lom. Tipai hana. Tiga rugoe, hana iboh zakeuet nyan. Karena bansa ka plat. Jadi uroe nyoe keusimpulan jih, banmandum intelektual bansa Aceh, pat mantong, peu keu iduek i luwa, peu keu i dalam, harôh meupeusaboh droe untuk peuubat ureueng bangai nyang ka ipeubangai lé Jawa. Hana bangai ureueng Aceh. Peuék roh keulayi. Kuru seumangat keulayi. Nyang keudua, para intelektual spiritual nyang geukheun ulama-ulama warisatul anbiya geutanyoe, geumeusaboh ngon intelektual konvensional itu untuk geubela keupeuntengan ureueng-ureueng nyang zalim bunoe, nyang ka kadang ka teupèh sabu-sabu, ka teupèh sabé-sabé, nyang ka teupèh ngon judi online, ngon lonte online, han teupeue-teupeue tu. Jadi lôn Teungku Bio, lôn harôh lôn treun. Na keugiatan bacut. Poin jih, kesatuan Islam na bak Islam. Kesatuan Islam na bak mukmin sejati, hana iduek bak munafék. Maka peureulée para peujuang beujeuet keu sidroe mukmin sejati nyang beutôi-beutôi memiliki jiwa fisabilillah, jiwa jihad, nyang geutem maté syahid. Keupeue gobnyan geupeugah droe Islam, tetapi kon mukmin sejati, han geutem peujak fisabilillah, han geutem jihad, dan han geutem maté syahid. Nyoe ka terbukti 79 thon. Dayah-dayah nyang dibina lé sipa-i, ureuëng Islam tapi han geutem maté syahid. Han geutem lawan kafé nyan. Nyang geulawan saja hana tateupeue tanyoe, sebab hana trok dalam lingkungan nyan. Bahkan jameun na mujahid-mujahid nyang tem peujak fisabilillah, geutem jihad dan maté syahid. Demi amar ma'ruf nahi mungkar, demi negara Islam Aceh. Tetapi konsisten, arti jih, hana meuubah-ubah, hana jeuet digoda lé syaitan peukeu lé manusia, hana jeuet digoda oleh takhta, kuasa dan wanita. Arti jih, mandum ureuëng Aceh teutap pujur droe, geukab igoe pujur droe bak Allah Taala dalam bentuk istiqamah. Meunan ilée lanjut lôn peutrok, tetap semangat dan istiqamah, wajib lawan kezaliman di muka bumoe Aceh nyoe. Leubeh kureueng lôn lakée meu'ah, kureueng droeneuh gurée lôn, inoe na Teungku Azhar dan rakan-rakan lôn banmandum hana lôn seubut sidroe-droe. Jadi, neupeumeu'ah lôn, peue mantong nyang lôn peugah bunoe agak teugang bacut.